Finn ariv ler pou linformasion an kreol lor MBC. Mersi ou fidel o randevou. Toutswit, somer sa edision la. Our exports of goods to the United States. Moris pe angaz li a negosie avek Lamerik pou revwar alabes tarif dwanie ki finn inpoze par Prezidan amerikin Donald Trump. Deklarasion Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan Parlman azordi tanto. Rapor PRB pou pibliye an desam sa lane la ek li pou pran lefe le 1 zanvie 2026. Se seki Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn dir azordi dan Parlman pandan Prime Minister's Question Time. Lor plan diplomatik, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn zwenn azordi anvwaye spesial Nasion Zini pou sekirite routier, Jean Todt, pou travay avek bann lotorite dan Moris pou diminie nonb aksidan lor nou larout. Ek bann nouvel deor, Prezidan franse Emmanuel Macron finn al Lezipt, enn vizit ki ena kouma lobzektif fer apel a Izrael pou anlev bann restriksion akse imaniter a Gaza. Madam, misie, bonswar. Bann nouvo tax dwanie pou bann prodwi ki nou exporte ver Lamerik pou rant anviger 10 me. Lamerik, li enn parmi nou bann prinsipal pei exportater. Se enn sekter ki angaz 41 konpagni ek akot 17 000 Morisien travay. Dan enn deklarasion dan Parlman azordi tanto, Premie Minis finn anonse ki li pou ekrir a Prezidan amerikin Donald Trump lor ka Moris. Sef gouvernman finn osi anons bann negosiasion pou enn lakor bilateral avek Lamerik. Anou ekout enn extre intervansion Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. The following course of action was agreed. One, to discuss possible avenues with the United States at the bilateral and regional levels. Two, work with like-minded groups of countries, including AGOA eligible countries, as well as the African Union Mission in Washington, D.C., with a view to devising a strategy to open up discussions with the United States. Third, to negotiate a bilateral trade agreement with the United States, which will provide the necessary predictability to our trading relations. A high-level committee has been set up by government to monitor the situation and liaise with all public, private, and foreign stakeholders, including the Corporate Council for Africa, that can work together to mitigate the fallouts from the US executive order and ensure continued trade between Mauritius and the United States. Government will also engage with the US as the executive order provides that reciprocal tariff can be modified if the country takes, and I quote, "significant steps to remedy non-reciprocal trade arrangements and ally sufficiently with the United States on economic and national security matters," unquote. I am also writing to President Trump with a view to discuss the concerns of Mauritius. Rapor PRB pou pibliye an desam sa lane la ek li pou pran lefe le 1 zanvie 2026. Enn informasion ki finn resorti pandan PMQT dan Parlman azordi. Premie Minis finn osi kominik enn lot linformasion. Depi ki finn met dibout Industrial Finance Corporation of Mauritius, finn donn 4,29 miliar roupi a 298 konpagni, Dr Navin Ramgoolam finn anons enn lodit plis an detay pou kone kouma finn debours sa kas la. Nou fer lepwin avek Sylvana Paris-Mamon. B267. Preparasion prosin rapor PRB inn demare an mars 2023. Li konsern bann travayer minister, departman, otorite lokal, Lasanble Rezional Rodrig ek osi 126 organizasion paraetatik. The Bureau is facing several constraints, including delay from stakeholders to submit the relevant information. These are impacting on the Bureau's planned calendar of activities. The publication date of the report is now scheduled for December 2025. A enn kestion lor Industrial Finance Corporation of Mauritius finn donn bann sif, plis ki 1 miliar 699 milion roupi inn investi dan sa korporasion la. Enn laliny kredi spesial, 5 miliar roupi, ti osi a zot dispozision par Labank Moris pou realiz diferan program ded. A total amount of 4.29 billion has been disbursed to some 298 enterprises since the operation of the IFCM to date. Even a cursory look at the list would suggest the gross abuse of public funds, where huge amounts were disbursed to the cronies of the previous regime. Let me just give a few blatant examples. 41 million rupees to Kuros Construction Solutions Limited. 41 million. 64 million to RGT Limited belonging to Avinash Gopee. And 9.6 million to Artemis Hospital. A thorough audit will be undertaken to find out how these funds have been disbursed, Madam Speaker. Bann pri relativman eleve de bann prodwi inn osi retenir latansion ek osi bann mezir anvizaze pou stabiliz roupi e kontrol linflasion. It should be highlighted that since mid-November 2024, the rupee has actually appreciated by around 4.5% compared to the dollar, and the inflation rate has since been maintained on a downward trajectory. In fact, the inflation rate, which was at a peak of 11.3% in February 2023, is now at 2.5% as in March 2025. In this context, we are working on fiscal measures that will be announced in the forthcoming budget. Lor rapor lodit, Dokter Navin Ramgoolam inn dir ki pa kapav ena enn itilizasion abiziv bann fon piblik san ki ena okenn aksion konkret. I requested my colleagues to analyse all issues raised by the Director of Audit concerning their ministries, their departments, with a view to properly addressing them. We will also ensure that the report of the Director of Audit is debated in the National Assembly and is submitted to the relevant institution for investigation where appropriate. Inn donn osi bann informasion lor proze konstriksion enn deziem lapis aterisaz. Ziska zordi, AML inn akerir 34 propriete pou plis ki 107 milion roupi. Ti ena osi enn kestion lor prizon. Bann informasion ki finn gagne avek komiser prizon par interim montre ki bann etablisman penitansier zot okipe aktielman a 75 poursan zot kapasite. Mo ti ape dir ou li dan tit, anvwaye spesial Nasion Zini pou sekirite routier finn zwenn Premie Minis azordi. Jean Todt finn dezigne par sekreter zeneral l'ONU pou ed Moris dan nou stratezi pou rann nou bann larout pli sir. Annabelle Volbert. Sa rankont azordi la, li enn letap bien inportan dan kooperasion ant Moris ek Nasion Zini lor sekirite routier. An fevriye dernie, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn fer enn demann ofisiel avek sekreter zeneral l'ONU, Antonio Guterres, pou ki Moris gagn soutien l'ONU dan so bann demars o nivo lokal kont insekirite lor nou bann larout. Quand j'ai rencontré monsieur Antonio Guterres en Éthiopie, je lui ai demandé si monsieur Todt pouvait venir parce qu'on ne peut pas accepter autant de personnes perdre leur vie, ils sont blessés, et cetera. Et d'ailleurs, c'est un de mes engagements électoraux avant les élections. C'est formidable qu'il est venu dans l'espace de quelques semaines. Il est déjà là, il nous a déjà fait des propositions et on va suivre les conseils qu'il nous donne. Moi, j'avais dit que j'allais diminuer le nombre de morts sur la route par moitié. Mais monsieur Todt pense qu'on peut faire mieux. Il se trouve que nous sommes en train de lancer, les Nations Unies, une campagne de publicité avec des célébrités, en liaison également avec le Comité olympique, et c'est une campagne de formation. Et vous allez voir dans la capitale, sur des panneaux, des célébrités parlant de l'importance de mettre la ceinture de sécurité, de porter un casque comme celui-ci, est un casque ventilé aux normes des Nations Unies. Également, une campagne pour parler du danger de l'alcool au volant, du dépassement de la vitesse, de l'utilisation du téléphone. Et si tout le monde s'engage, Maurice sera un exemple en matière de sécurité routière. Dapre bann sif ki finn pibliye par Biro Santral Statistik, an 2024, 134 dimoun inn mor lor nou bann larout, parmi ti ena 66 motosiklis. Sa mardi la, dan Balaclava, plis ki 160 partisipan depi 20 pei afrikin finn zwenn pou koz lor itilizasion stratezik Pension Fund pou devlopman Lafrik. Lager komersial ki finn deklanse par bann tarif amerikin ti o sant bann diskision. Plis detay avek Abdel Bolaki. Politik proteksionism Ozetazini finn retenir latansion pandan lakonferans internasional ki finn konsakre a bann pensions fund an Afrik. Bann intervenan pe dir ki li gran tan pou lekontinan pou li privilizie bann tranzaksion finansier e komersial intrarezional. We have a total pension assets of over 1 trillion. With the wave of protectionism, Bann fon de pansion an Afrik, zot totaliz plis ki 1000 miliar dolar. Pourtan, enn gran parti sa bann investisman la, zot aktielman dirize ver bann bon di trezor Ozetazini ek an Erop. Avek lamonte di proteksionism, bann defi mazer pou bann gouvernman afrikin, se met an plas bann kad pou reoriant sa bann kapital la ver bann proze de devlopman lor lekontinan. For the development of Africa. Each country and each region will address that in their own sort of national interest. Sak pei ek sak rezion abord sa tranzision la selon so bann intere nasional. Sert, leproteksionism, li ena enn linpak, me li kapav osi ouver lavwa a bann nouvel oportinite, kouma akselerasion industrializasion, kreasion bann zone manifaktirier ek devlopman bann infrastriktir. Sa sanm a premier vi enn move nouvel, me li, okontrer, li kapav vinn enn katalizer di devlopman pou Lafrik. As things unpack, it could actually work out quite well for Africa. Minis Jyoti Jeetun finn souligne ki gouvernman morisien pe swiv de pre levolision de lasitiasion internasional afin ki pran bann desizion ki inpoz pou prezerv lekonomi lokal. Dolar pou inpakte, le to dintere kapav pou et inpakte. Nou ena le risk de resesion o nivo mondial, nou ena risk linflasion. Parfwa dan bann kriz, ena bann oportinite osi ki arive. Me seki pli inportan, se ki nou, antan ki enn gouvernman e lepep, nou bizin et konsian de sa bann danze. Ek dan se kontex mondial insertin, zot pe pronn linite fas a bann defi planeter an vi pou asir enn prosperite ekonomik dirab pou larezion. Bann lanket preliminer finn montre ki pena okenn prev neglizans medikal konsernan de pasian ki finn perdi lavi dan lopital Victoria le 9 mars ek le 11 mars dan SAJ Hospital. Se seki minis Lasante finn reponn dan parlman a PNQ. Lider lopozision, Anil Bachoo, dir ki nouvo komite lor neglizans medikal pou examinn toulede ka. Madhvi Jagannath. Whether in regard to the death of patients. PNQ, lider lopozision ti axe lor sirkonstans ki antour dese de pasian ki finn ena mwa de mars sa lane la, apre ki toulede ti fer bann intervansion sirizikal dan National Cancer Hospital. I wish to inform the House that in both cases, preliminary investigations have been carried out and there is no evidence of medical negligence. They were extremely complicated cases. Nevertheless, the newly constituted Medical Negligence Committee will review both cases. May I ask the Honourable Minister to confirm? Kestion siplemanter de Joe Lesjongard lor transfer de enn de bann pasian ver enn lot lopital apre so intervansion sirizikal. Madam Speaker, this is a fact that we do not have an ICU as at now in the new cancer hospital. Before opening any hospital, it should have been the duty of the then government to take cognizance of the fact that this is a cancer hospital. Nothing, nothing was done. In the months to come, you will be having a modern ICU in that hospital. We have got 2.2 billion rupees of debt they have left. How can you expect us overnight to start a new intensive care unit? Minis Lasante finn par ayer anonse ki pou ena enn asouplisman o nivo bann prosedir konsernan anrezistreman de bann plint par bann pasian. From Jawaharlal Nehru Hospital. Apre 6 zour dan detansion polisier, ansien CEO Mauritius Investment Corporation, Ditendrah Bissessar, finn retrouv liberte kondisionel sa mardi la. Li finn bizin pey dekosion 300 000 roupi ek sign enn rekonesans det 5 milion roupi. Ditendrah Bissessar ti arete merkredi pase par Financial Crimes Commission dan kad enn lanket lor enn malversasion prezime 300 milion roupi o prezidis MIC. Ena kont li enn akizasion provizwar fraud by abuse of position an verti seksion 43 FCC Act. Ek dan sa mem kes la, Jamil Kouvlin, Head of Valuations dan konpagni Elevate Property Services, finn interoze under warning azordi tanto dan FCC. Sa konpagni la ti responsab pou evaliasion lotel Amb avan ki MIC repran li. Bizin kone ki Jamil Kouvlin finn arete seswar ek li pou pas lakour Rose-Hill dime. Nou koz tourism aster la, plis ki 7000 touris indien finn vinn Moris an zanvie ek fevriye sa lane la, enn ogmantasion dan bann sif par rapor a mem lepok lane pase. Pou mintenir krwasans dan sa sekter la, MTPA pe met laksan lor enn kanpagn promosion dan Lenn. Finn ena yer enn reynion ant bann diferan parti konserne. Nitoucha Jia, Dasa Palasomi. Kantite touris depi Lenn finn ogmante par 13 poursan pandan de premie mwa 2025 par rapor a mem peryod lane dernier. E kouma pou fer pou atir plis touris indien dan Moris? Ebien, bann operater indien pe dir ki bizin donn enn koudpous a konektivite aerienn ek osi met an valer leritaz indien dan Lil Moris kouma enn atraksion. We have requested the all airline stakeholders like Nou finn solisit Air Mauritius, Air India ek Indigo pou konekte davantaz bann lavil indien a Moris. Se trwa dernie zane, finn ena enn bes de persepsion dan lespri bann klian indien konsernan Moris antan ki destinasion de vakans ou familial. Ainsi, nou pe antam bann kanpagn for alafwa nimerik ek inprime pou revaloriz Moris kouma destinasion an aktivan nou rezo de distribision. Our platform is on the digital lines, which Nou platform li nimerik, nou pou travay an etrwat kolaborasion avek MTPA ek nou pou fer bann kanpagn de marketing ansam pou sisit lintere bann Indien pou Moris kouma destinasion. Enn fwa ki nou finn zener sa lintere la, nou pou pibliye lor nou platform tou bann prodwi ki pou met an valer veritab bote Moris. A year and a half back, we launched MTPA_India. Ena boukou bann propozision ki finn fer pandan sa de zour rankont la ant MTPA, bann operater indien, bann konpagni aerienn ek osi sekter otelie dan Moris. Bann la finn evok konsolidasion de bann forfe de vwayaz. Our expectation. MTPA pe esey atenn bann sif 2019, setadir bann arive touristik ki ti tourn otour 79 000. Lane dernier, 58 000 viziter ti vinn depi Lenn e nou optimis pou sa lane la. Bann otorite pe dir ki potansiel touristik dan Moris, li res inexplwate depi repriz post-Covid. Nou pran li devan a la MTPA e le minister di Tourism. Nou dir nou bizin proaktif. E azordi, se atraver sa reynion la ki nou pou kapav degaz enn sinerzi, bann airline kouma Air India, Indigo, e afin ki nou kapav devlop dot destinasion osi de Lenn. MTPA ek so bann partner indien pou etablir bann plan ek bann kanpagn promosionel pou konsolid limaz Moris dan Lenn e fer Moris vinn enn destinasion plis atraktiv pou bann vwayazer indien. Dan parlman azordi, finn introdwir National Agency for Drug Control Bill an premie lektir. Sa proze de lwa la, li elabor rol nouvo lazans ki pou met dibout pou konbat problem ladrog. Zisteman, lalit kont aprovizionnman ilisit fer parti so bann atribision. Enn reportaz signe Yassine Denmamod. The fight against drug is one of the topmost priorities of this government. We are already translating our pledges into actions, which are now showing results. To this effect, from November 2024 to March 2025, drugs of a street value of around 1.2 billion rupees have been seized. Lirzans sa problem la inn met delavan alor ki pei pe abord enn nouvo tournan dan lalit kont ladrog. National Agency for Drug Control pou kree pou ki kapav atak problem ladrog ek so bann konsekans dan lasosiete. Se enn bon zafer, parski depi lontan nou ti bizin enn lazans pou ki nou kapav kontrol tou bann zafer ki apel ladrog, savedir depi so prevansion, reabilitasion, rediksion de risk e reinsersion sosial, avek enn apros olistik e integre. E mo krwar lazans la, li vinn enn moman done kot lasitiasion ladrog dan Moris, li bien kritik. Mintnan, nou bizin enn Drug National Master Plan ki ti deza la, ki nou bizin kapav retravay lor la, reaziste par rapor a levolision ki ladrog inn pran dan Moris. Lefe ki li pou zere o pli o nivo pe rekonfort bann travayer sosio. Se bien ki li touzour anba Prime Minister's Office, parski sa permet boukou de leverage an term de leadership. Nou osi fer lademann, enn zafer ki siper inportan, se ki ena reprezantan dimoun de lakominote, donk dimoun ki konsome ou konsome aktielman, ki pri an kont dan sa lazans la, pou ki zisteman, kan nou met bann program, nou pa met li san bann dimoun ki konserne. Sa lazans la pou enn sant nevralzik dan lalit kont ladrog. Li pou ena sink brans: devlop bann politik nasional, prevansion ek sansibilizasion, tretman ek reinsersion, prevansion VIH ek redwir lademand. Me rediksion bann risk saniter, ekonomik ek sosial ki lie avek ladrog pa mi delavan. Seki nou'nn fer kouma propozision, se ki sak pilie konsernan repons a ladrog bizin respekte. Savedir ki bizin omwin ena enn lorganizasion harm reduction, enn lorganizasion prevansion e enn lorganizasion tretman ek supply reduction, et cetera. Nou'nn ariv 2025, nou bizin kapav evolie par rapor a la rediksion de risk. Souvan defwa nou tann enn bann koze e ot, Moris pa ankor pre. Se pa vre. Moris inn pre pou revwar so politik ladrog. Sa lazans la pou travay an kolaborasion avek bann ONG, lapolis, servis lasante ek ledikasion. Ek mo rapel ou ki enn heavy rain watch an viger lor Moris ziska 10 er aswar zordi. Bann kondision atmosferik res imid ek instab lor nou rezion. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi pou latansion. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware.